Hello, hello, February ni 12 zinglei thawngchimnak na tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl cu Chin Brotherhood chung cheukhat nih an ram ah tangka a pe lomi le cun Chinland cozah supporter le member pawl an ram chuan luh an san lonak kong. Cun Thailand ramri le Kawlram ramri ah Taluk nih zei bantuk rian dah ṭuan ai tim timi le PDA Tidim Chinland cozah ralkap nih thil dawh ngai mipi ca an tuahmi le sac ralhrang nih cachimtu siasiama le an chimmi student pawl thongkha le zanga ralkap training an kaiter hna kong le CDF Hualngo ram nih a vuilinak conference 2025 le 26 ah zeitindah kan tawlrel lai i federal democracy hruainak zeitindah kan kalpi lai timi le sac ralhrang le Chinland cozah karlak ah Tonbiaruahnak an ngei i kahtonak a um ti lai lo timi kong thawngpang lengmi kha zanzan The Chinland Information page ah ka chim cang lai YouTube ah khan update ka van tuar lo caah kha mipi sinah fianter ka van tim lai. Zei si poah ah thawngpang chung kan luh hlan ah step by step in kan kal lai i Nifatin Laiholh tein Chinram, Kawlram, ramthumnak, ramhnihnak thawngpang a herh tiin mipi sinah kan chim peng. Theiping nan duh ve i Laiholh tein ngeiping nan duh ve ahcun The Chinland Information YouTube channel Chinram thawngpang timi kha subscribe ra tuah ve law subscribe na tuah ahcun nifatin thawngpang kha Laiholh tein na ngaih khawh peng lai. Holh dang i ngaih hau lo. Laimi nih si ko cu Laiholh tein Chin holh tein na ngaih khawh peng ve lai timi kha tuzing ah Hmasa bik ah bia hmaiṭhi a chim ka van duh. Okay, si ahcun thawngpang chung kan lut lai i hmasa bik ah zeidah hrifiah ka van duh ti ahcun atu le online chung i Falam lei nih an ṭialmi si. Khakha Laica hmanh ṭha ṭhi an ṭial thiam lo. Hakha khuachung ummi minung pakhat nih min langhter duh lomi nih Chinland cozah le sac ralhrang karlak ah an tonbiaruahnak an ngei i Hakha kap ti lo ding in le Chinram ah kahdohnak ser ti lo ding in remdaihnak an ser. Cun Rianṭuanṭi ding i buk pakhat zong an chia cang i sakhan pakhat phun an chia cang. Hakha zong operation tuah an tim lo, Hakha zong kah an tim lo timi kha online chung ah leng ngai. A hlei in sac ralhrang le Chinland cozah an ṭangṭi timi hin Brotherhood lei zong siseh, cun atu Li media cheukhat Chinland cozah a domi le Chinland cozah a fuami cu Chinland cozah supporter le a dirkamtu hna lungzor ter ding in le an tha chiat ding in tangka thaw ti lo ding le Chinland cozah dirkam ti lo ding in a tuahmi tete kha tampi an um. Mah pawl nih kha lih an chimmi si timi kha chim ka van duh. Hakha zong an kaa lai. Hakha kahnak ding ah tu nan theih Vaurawng ah siseh Chinlone media siseh GTRO ah hmun dang kaa dang ah media ngan ngan ah Chinmi nih kan ngeimi Laimi nih media kan ngeimi pawl kan pa le kan u le kan hawile nih tangka fundraising a kan kawlpiak cu mah lio a si. Hakha laknak ding le Hakha operation tuahnak ding ah tiah. Cucaah tu thawngpang online chungah li thawngpang a lengmi pawl kha ra zum hlah u law Thawngpang dik lo a si timi kha fianter ka van duh. Ṭha tein CC lei zong pehtlaihnak ka tuah hna mah kong pehtlai li thawngpang an ṭialmi si. Chinland cozah an doh caah le mipi an lungthin buai seh an ti caah mah tu thawngpang kha mipi sin an thanmi si. Sac ralhrang he pehtlai in kanmah he i kaa ti lo ding le i do ti lo ding in kapkhat le kapkhat karlak ah biaruahnak zong kan ngei lo timi kha bialehnak a si. E tulio Chinland cozah a domi nih mah bantuk thawngpang a dik lomi le a hman lomi sac ralhrang le Chinland cozah karlak ah pehtlaihnak an ngei i kaa ti lo ding le remdaihnak an ser timi phun Hakha zong kaa ti lo ding in sac ralhrang le he Chinland cozah he kaphnih karlak lungtlinnak an ngei timi kha thawngpang dik lo a si timi kha hmasa bia chim ka van duh hmasa mi a si. A. A pahnihnak zeidah chim ka van duh ti ahcun CDF Mindat Chin Brotherhood chung a simi nih cathanh an chuah. An cathanh chuahmi zoh tikah lung a fak ngaingai. Amah nih an chim bantukin Chin Brotherhood nih Chinram chungah teinak kan hmuh ahcun remdaihnak a chuak lai i Chinland cozah nih teinak a hmuh ahcun buainak a chuak lai an ti. Na Chin Brotherhood chung kha ka mawhchiatnak hna si lo i an cathanh chuahmi kha ka van chim duhmi si. An chim bantukin thil an tuah lo. A puai ngaingai. Zeidah si ti ahcun Chin Brotherhood chung CDM Mindat sinah tangka a thaw lomi le dothlennak ah tangka a pe lomi Mindat khua chungah luh a ngah lo tiah cathanh an chuah. Mindat khua chung nan luh ding si ahcun tangka nan thawmi le Chin Brotherhood Mindat sinah tangka nan pekmi dothlennak ca tangka nan pekmi catlap nan langhter lai. Nan langhter lo ahcun luh a ngah lo i Mindat khua chungah nan um kho lo tiah cathanh an chuah. Hin tluk kan dothlen zeiruangah dah dothlennak kan tuah? Kan ram ah mah bantuk uknak ṭhalo Myo Hlan nih a ngeih caah le ruahnak ṭhalo le thil ṭhalo kan cungah tuah caah kan duh lomi pi nih kan domi si. Federal democracy kan hmuh lai i tarnu tarpa lungrethei ummi le Myo Hlan nih an thil a buaitermi Myo Hlan nih e-awk ti rong ngei loin a tuahtomi le uknak ṭhalo an cungah a ngeimi uknak ṭhalo kan cungah a ngeimi kan duh lo caah federal democracy kan hmuh khawhnak ding caah nunnak pek in nunnak thap in kan pasal ṭha hna nih ram le miphun caah ral an do. Mah lio ah sifak tampi an um. Zeidah ka ei lai ka din lai? Khoika dah kai dor lai? Khoika dah ka zam lai? Vanlawng le meithal tang in hin khoika zeitindah ka him khawh lai? Ti ruahnak ruahnak he nifatin a nungmi zam hmanh ah lu cungah kutchuan in a itmi le a hngilhmi Mindat lei, Matupi lei, Paletwa lei, Hakha Thantlang, Hakha peng, Thantlang peng tam tuk kan um Chinmi chungah. Mah lio ah tu hi dothlennak kan kalpi, kan ram ah daihnak kan ser lai a timi hriamtlai phu cheukhat a hlei in CDM Mindat nih mah tu cathanh an chuahmi cu lung a fak i nge a chia. Eok tirawl hmanh ngei lo lio zei tangka dah an pek lai? Tangka an pek khawh lo hmanh ah eiding tirawl an ngeimi an ṭam, an sik, dum chung an cinmi, lo chung an cinmi tete miphun caah dothlennak kalpimi pasal ṭha pawl caah an thaw ko. Kan thei dih, kan hngal dih. A tangka thingthing an ngei lo caah mah bantuk an pek. Cu si lo i atu lio kan dothlennak ah tangka pe lomi kan ram chung lu a nga lo. Kan khua chung um nga lo. Kan khua minung le kan ram minung nan si lo. Chin Brotherhood a support lomi le a dirkamh lomi cu timi lungthin a ngeimi hruaitu kha zangfah tein nan lungthin hi rak kan ṭhum piak law rak kan thleng piak u. Atu lio kan dothlennak mah bantuk minung kha mi hlan lungthin a kengmi le mi hlan a zual deuhmi nan si tim zong kha chimchih ka van duh. Nan miphun le na ram caah federal democracy a kawlmi na si te tak ahcun mah tu lungthin kha rak kan ngeih piak ti hlah u. Mah lawng si loin an khua minung lawng si loin Chinland cozah a support mi le Chinland cozah a dirkammi a hlei in CNA a dirkammi minung hrimhrim kan ram chungah le kan khua luh a ngah lo tiin cathanh an chuah. Mah bantuk lungthin cu kan hlawn ah a ṭha. Atu le kan dothlennak hi mah bantuk lungthin he kan kalpi ahcun Chinmi kanmah le kanmah kan buai dih lai i mah bantuk lungthin kan ngei cu zeitindah kan mipi nih kan dirkam lai, kan support duh lai timi lungthin ruahnak zong kha ngaihchih ah a ṭha. Cucaah tutan CDF Mindat Chin Brotherhood chung nih statement an chuahmi le cathanh an chuahmi cu lungthin a fak i ngaih a chia ngaingai timi kha tuzing ah tlawmpal van langhter chih ka duhmi a si. Keimah le keimah cu ka mawhchiat ngai hna, sual ka phawt ngai hna, mipi zeitidah nan ruah ve timi kha a question zong ka van i ngaihchih hna i ka van tuah chih hna. Siseh, a pathumnak kan lut lai. Pathumnak ahcun CDF Hualngoram People Organization General Conference a voilinak cu an dih. Tutan zeitin zei bantuk meeting an tuah ti ahcun 2025 le 2026 ah zeitindah CDF Hualngoram kan kan hruai lai i kan cawlcang lai. Zeitindah federal democracy hin CDF Hualngoram chuak kan chuahpi lai i mipi zalawnnak kan pek lai i mipi nih zalennak an hmu lai i mipi nih freedom tein kan ram ah an um kho lai i zeitindah kan ram CDF Hualngoram hi kan uk kan hruai kho lai. Zeitindah Min Aung Hlaing aana hmanmi hi a hram in kan bong lai i kan hrawh kho lai timi kong he pehtlai in meeting conference general meeting an ngei timi kha mipi sinah thawngthanh si ka van duh i tutan i meeting a kaimi chungah hin mi mi puaimaw deuh kan ti ko la cu special case deuh an sawmmi hna hi za le an dihlak in 150 an si i ramchung ah ummi si hna seh ramleng ah ummi hna si hna seh kam hnih in 150 nih an telpi khawh hna tiah mipi sinah thawng kan thanh khawhmi si i tlamtling tein General Conference cu an dih timi kha CDF Hualngo ram lei in thawng kan thanh. CDF Hualngo ram hi CNDF, CNO, CNDF nih Chin Brotherhood chung aa telmi CNO, CNN, CNDF sinah aa tel duh lomi tu lio kan dothlennak a dothlennak kalpi an kalpi dah dik lo timi anmah CNDF, CNO kan ti ko la cu Falam kuttang ah chia dih a kan timh. A hlei in Zahau hruainak tangah dothlennak kalpi a kan timh, uk dih a kan tim ti a duh lomi kha an si. I amah te phu a dirmi CDF Hualngo ram Chinland cozah he aa pehtlaimi le Chinland cozah ralkap le Chinland cozah member an si timi kha van tel chih ka duh i cu lawng si loin CDF Hualngo ram i ralbawi Pu Puite nih nizan ah kan pei chung kan tar cang bantukin mipi sinah lawmhnak bia chim. Zeidah a chim ti ahcun mipi bawmhnak thawngin cu hlan ahcun ralkap a si lomi mipi sin i meithal kan cawk tawn. Asinain tutan cu kanmah nih a hmun ah kan va kal i meithal 17 tutan kan dothlennak caah tlamtling te kan cawk kho. Mipi nanmah thawng in si hmailei zong ah rak kan bawm rih ko u. Nanmah bawmhnak le dirkamnak thawng in meithal zong zun 17 a thar in ka cawk kho ṭhan timi kha mipi sinah lawmhnak bia Puite zong nih a van chim chih. Le daithlang hna hlah usih, kan dothlennak dih hlan chung cu kan kut sam hna usih law kan ralkap hna kan pasal ṭha hna nih an herhmi chaw le va siseh eidin tirawl kongah a lungre thei lo tein chia hna usih law dirkam ko hna usih. Nangmah le keimah caah ram an sersiam i ram ngei lo miphun kan si kan si sual lai ti an phang caah mah bantuk in dothlennak kalpimi an si i federal democracy kan hmuh i Chin mipi nih freedom tein kan ram ah i uknak le i hruainak le nuamte um khawhnak ding caah lam a kan sialpiakmi le Min Aung Hlaing a hram in a bong ai timi CDF Hualngo ram hriamtlai phu Chinram hriamtlai phu pakhat an si ve i Chinland cozah ralkap an si timi kha van chim chih ka duh. Le a palinak ah zeidah chim ka van duh ti ahcun PDA, PDA Tidim, PDA Tidim zong hin Chinland cozah ralkap an si ve. CNO le CNDF hruainak tangah le dothlennak ah um a duh lomi, amah uknak tangah um, um a duh lomi, an duh paoh i tuah ding i um kan duh lo an ti ko kha mah lei nih Salai Bawi Cin zong nih a chim cang. Mah, mah chung i CDF, CNO le CNDF sinah tel duh lomi hriamtlai phu Chinland cozah ralkap an si i Chinland cozah member le Chinland cozah chung ah telmi an si. Zeidah chim ka van duh ti ahcun midang hriamtlai phu cheukhat cu biaknak lei in bawmhnak an eidin tirawl ah siseh an herhmi an hman ding ah an pekmi hna kha a dang deuh an hmang. Asinain tutan PDF Tidim an nunzia le an thinlung put cu uar um ngai. Zeidah an tuah ti ahcun biaknak Khrihfa biaknak lei in bawmhnak an pekmi hna chaw le va in mipi lam a ṭha ti lo. Mipi lamzawhnak le mipi kalnak lam a ṭha ti lo i motor za kal kho ti a lut kho ti lo. Mipi nih harnak an tong timi an theih i anmah nih ei siang loin anmah nih din siang loin anmah nih hman siang lo i Khrihfa biaknak lei in pekmi le bawmnak tangka in lam an remhpiak hna i lam an sir an serpiak hna ti dim peng ah timi kha thawngpang kan theih. Chinland cozah ralkap le Chinland cozah aa telmi hruaitu hna tampi an tuahsernak zoh tikah lungthin a dam i lung a lawm. Mipi thazaang chuah zong a nuam chinchin. A ruang cu an tuahsernak tete in mipi nih kan dirkamh hna bantuk i tutan an tuahsernak zong zoh tikah lung a hmui taktak. Chinram buainak sertu si loin mipi caah rian an ṭuan thluahmah i mipi hnangamtertu, mipi lawmhnak petu PDA Tidim Chinland cozah ralkap ah aa telmi phu khat an si timi kha tuzing ah tlawmpal van chim chih ka duhmi a si i CDF dang zong nih i cawn hna usih law chaw le va mipi nih a kan pekmi le biaknak lei a kan pekmi kha zei ah dah ka hman ah a ṭha cem. Kan dothlennak ah siseh, cun kan dothlennak ca lawng si loin hriamtlai hriam le ei le ti ding tirawl lawng si loin mipi nih a kan pekmi amah ca zeidah kan tuah khawh chih ve timi kha balance tuah thiam zuam hna usih law management tuah thiam kha i zuam hna usih timi zong kha chimchih ka van duh. Kanmah herhmi lawng si loin mipi herhmi zong kha tuah pah hna usih law mipi zong tangka thaw le bawmh chanh duhnak lungthin an ngei chinchin lai timi ka tuah zing ah ka van tel chih. A donghnak lei ah Falam le Thantlang hi update van tuah ti tikah update awk hi a um lo. Atu an dirhmun hi anmah ning an si ko. Falam zong hi atu operation hi an kalpi kho ngaingai lo. Zeidah an chambaunak bik si timi cu ka thei lo. 268 Rakongpi kha tu an lak kho ve rih lo. Le Falam khua chungah hin kahdohnak meithal thong hi a van dai ngai tu lio hrawng ah. A zeidah a timtuahnak dang van ngei, planning dang van ngei timi cu ka thei lo. Asinain Falam hi kahdohnak thawngpang van um rih lo. Cun sac ralhrang zong nih ni January sorry February ning kua sing ka theih mah kha Zack Fighter in bom voi khat ah van thlak ṭhan. Mah pin kha cu Zack Fighter te pawl zong rak kai tiah thawngpang kan thei ti lo. Cun Thantlang zong amah dirhmun te an dir ko. Falam an dirhmun ai khat. Lawlaw se Thantlang zong hin Chinland cozah pi nih operation ngaingai a thawk rih lo caah khan Thantlang khuachung zong kahdohnak a fak lem lo. A caan te lawng khi kahdohnak a chuak i meithal a puak i cunglei drone he na an ṭhuat pa timi kha thawngpang kan lak khomi le kan theih khawhmi a si. Cun lawng si lo a donghnak bik ah Min Aung Hlaing nih atu lio ah chimtu siasiama pawl le siangngakchia student pawl kha thongkha le zanga leng training a kaiter hna i training a kaitermi hna hi atu lawlaw se cu a chim dan in cun ralkap tlak thai ding si loin reserve caah a kaitermi hna a si tiah thawngpang ka theih. Asinain a sung sunglei pan cung ah cun Min Aung Hlaing nih a thluak sa ko lai tiah ka ruah. Atutan training kaipi mawl he a za a ti ahcun ral doter ko hna lai i a hman thotho hna lai ti kha mipi sinah chim ka van duh i mah bantuk Min Aung Hlaing hlennak nan caw tlung ve a sual ahcun zul hlah law zum hlah timi zong kha chim chih kan duh hna. Mah kong pehtlai NUG Minister of Defense nih cathanh a chuahmi zeidah a si ti ahcun mah bantuk tlaihkhihnak le training kaiternak kong he pehtlai in hlennak le tlaihnak thawngpang a um ahcun tlangcung hriamtlai phu sinah thawngthanh u law tlangcung hriamtlai phu nih a herh ning in an tawlrelpi hna lai, an bawm hna lai i an dirkamh hna lai timi zong kha NUG Ministry of Defense nih mipi sin thawngthanhnak zong tuah chih timi kha chimchih ka van duh. Tuzing kan ruah khomi le mipi sinah update ka van tuah khomi cu mah vial kha siseh law tuchun ah cangmi thawngpang vialte ka zaanglei ah update tu tuah khawh ka van i zuam ṭhan te lai. Tuzing ka chimmi hi Brotherhood si ah CCNC ah hohmanh private in ka timi hna an um lo, hohmanh nek ning ka timi an um lo, thil sining le thil a can ning le kan Chinram chungah thil a kal ning kha mipi sinah mipi nih nan theih a herh, na hngalh a herh ka ti caah ka van langhter le ka chimmi a si. Rem awk um ahcun ralkap hriamtlai phu zong nih rem awk um ahcun rem hna usih law, cun ṭhancho awk ummi a um ahcun ṭhangcho hna usih law, hmailei kalpi zeitindah kan ṭhawng chinchin lai timi zong kha ruat chih bu in thil kalpi hna usih timi zong kha chim si ka va duh. Okay, mah vial siseh law kan YouTube channel subscribe a kan tuah piak rih lomi nan si ahcun subscribe tu rak kan bawm ve timi ka bia ka donter. Okay, God bless you all. Have a lovely days, guys. Bye bye.